êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng lăn. Snăn, alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dŭng đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah. Drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă, diih kâo drei thâo. Si ngă drei ƀuh, drei ƀuh kbiă mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Mâo klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei bi kdơ̆ng wĭt hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ktư̆ juă, ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa juh drei. Msĕ si drei ƀuh klă sĭt nik êdi. Ti ƀuôn Êa Mtă, xã Ea Phúc, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Ya ngă, ñu nao tuh êa axit ti kŏ êa mnăm, leh anăn hlăm êa bư̆ ngă lŏ hma msĕ si snăn. Ƀuôn sang drei, ghă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, brei amâo mâo tuh ôh êa čhŏ anăn, kyua ya ngă, srăng mnăm êa jua anăn, srăng mŭt hlăm asei mlei tian prôč srăng mâo klei ruă, msĕ si snăn. Snăn, arăng ƀuh dŏ anăn, ala čar êngao, ala čar rŏng lăn, arăng bi anăn kơ klei ngă msĕ si snăn, tội giết chúng. Ya ngă ñu ngă msĕ snăn, amâo nao tuh ôh anôk mkăn, nao tuh anôk ƀuôn sang Đêga drei. Ñu čiăng bi mdjiê hŏng klei ƀrư̆ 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 hŏng mnêč hgăm. Brei drei djiê ƀrư̆ ƀrư̆ amâo mâo arăng thâo ƀuh ôh, leh anăn ñu srăng dưn mă lăn ala drei anôk vùng anăn hơăi mơ̆ng mă, ơ găp djuê êpul msĕ si snăn. Snăn, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ur krao. Yuăn klin amâo mâo uêñ ôh kơ hđeh điêt, kăn uêñ kơ mniê ba tian, kăn uêñ kơ mduôn khua rei, čăm joh jơ̆ng kngan, truh kơ 16 čô, ƀĭt anăn kơ kâo tinei, nao đih hlăm sang êa drao gŭn, joh jơ̆ng, joh kngan pap snăk. Snăn, kơ jih jang klei Yuăn klin ngă anăn, si ngă, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, amâo lŏ dưi tŭ, amâo lŏ dưi gưt ôh. Kgŭ tinăn, mă êdeh nao čŭk sang ti ƀuôn Êa Mtă lĕ. Snăn, Yuăn klin amâo ghă djuê ana ñu ôh. Amâo mâo lač ôh mtam. Duah dưm, duah mtuôp, duah mblir, lač dah mă prăk ñu, nư klei ñu. Ƀuôn sang ñu kăp nao čĭk, nao čăm, nao biêng, nao čŭk pưk sang, knŭk kna ñu kăp dôk ti tluôn, djă phao ktuang, ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn si ngă, Yuăn klin amâo mâo thâo ôh drei mâo kahan, drei mâo AK, drei mâo R15, drei mâo CKC, nao mnah dua boh să, Êa Tiêu hŏng Êa Ktur, ñu amâo thâo ôh msĕ snăn. Ya ngă, jih jang kơ klei anăn, amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, ơ găp djuê êpul. Msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh, kgŭ tinăn si ngă, leh drei mnah mblah Yuăn klin mă lu snăk mnuih, Yuăn klin bi mdjiê lu snăk. Ƀiădah jih jang klei anăn drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, 2004, 2008, 2012, jih jang klei drei ur krao kwưh akâo. Yuăn pia boh blŭ Yuăn kâo bi hmô ƀiă vô hiệu hóa jih. Jing hơăi mang. Kyua ya ngă, phŭn bruă drei, akŏ drei, phŭn drei, ñu djŏ hŏng Yuăn klin, amâodah hŏng Yuăn Dhŭng, dua Yuăn Dưr, phung čô anak yang êhô, dĭng buăl yang êhô, nao mbĭt anăn, msĕ si Êđê drei duê, ayŏng kăp mnah hlô, adei kăp tah ƀrăm. Ayŏng kăp mnah, adei kăp tah ƀrăm, si thâo djŏ mơh hlô, amâo thâo djŏ ôh. Si ngă drei nao, drei nao hŏng Việt Nam Cộng Hòa. Hlei pô, hlei pô bi mdjiê Bham Êñuôl đưm, anăn jing Yuăn Việt Nam Cộng Hòa. Hlei pô, anăn jing Ngô Đình Diệm, ih dlăng yơh. Hră lăn kơ drei, drei mnuih pô lăn, Bảo Đại jao jih kơ Ngô Đình Diệm bi msĭt kơ aê khua păn kŏ Y-Bham Êñuôl, brei bi mpŭ kơ drei jing mnuih pô lăn. Si ngă Ngô Đình Diệm ñu bi mpŭ mơh, amâo mâo ôh. Ñu mă krư̆, ñu kđăl jih, tổn thất hội, bi rai jih hră mơar, sang hră mơar Đêga drei, ih ƀuh yơh, bi mlih phung yang ƀuôn, phung ƀuôn sang, phung amiêt awa khua mduôn, phung knhâo mbruă, phung đại úy ñu dưm thiếu tá, phung thiếu tá ñu dưm tướng, hlăm anăn ƀuôn sang kâo gơ̆, msĕ si kâo ƀuh ayang awa, dŏ ai ƀet anăn, Y Diêu Y Ban. Anăn gơ̆ lĕ, mdê mơh ñu dưm anăn Yuăn, dua čô thiếu tá ti ƀuôn anăn. Sa ayang mneh ma wê. Bi mlih jih anăn gơ̆ anăn Yuăn tăm. Amâo djŏ hlăp ôh klei anei sĭt. Snăn digơ̆ ih dlê. Ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei Prăng đuĕ wĭt jao êdeh lăng la wơr, jao phao la saih, phao anei phao anăn. Ngô Đình Diệm mŭt mă hĕ jih mliêt mtam. Leh anăn lăm jih hră mơar drei čuh jih. Amâo mâo yap drei jing mnuih pô lăn ôh, jing kơ hlŭn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Mă krư̆ Y Bham Êñuôl ti Huế 7 thŭn, krư̆ ti msĕ si ti Sài Gòn 3 thŭn. Hlăm ƀăng lăn, truh kơ Đà Lạt kơ mnuih pul. Snăn lật đổ ñu năm 1963. Leh anăn hlei pô Nguyễn Khánh, hŏng Dương Văn Minh, leh hŏng Nguyễn Văn Thiệu, pŏk Y Bham Êñuôl, msĕ si snăn. Snăn, jih jang klei anăn si ngă, djuê ana drei nao nao, nao nao, nao nao, mbĭt hŏng phung Dhŭng, Yuăn Dhŭng, hŏng Yuăn Dưr, snăn. 2001, 2004, 2008, 2012, arăng amâo thâo drei ôh. Drei kăp ngă, ñu kăp lăm jih. Snăn drei amâo mâo klei dưi ôh. Snăn hruê anei, drei ƀuh aê khua păn kŏ, Y Duen Ƀuôn Dap, kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Snăn lu pô lač, aê khua păn kna, amâo mâo djŏ ôh, kyua ya ngă kâo pia msĕ snăn. Ñu jing bi ala kơ Y Bham Êñuôl, amâo mâo mnuih lŏ hrua ti tluôn ñu ôh. Kyua ya ngă, jih jang klei anăn drei ƀuh, djiê jih, răm jih, rai jih. Dưm ñu jing aê khua păn kŏ, msĕ si kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ñu yơh, ih dlăng. Ñu nao hruê 10 mlan 7 thŭn 2023. Tơdah dôk guôn ti tluôn anăn lu snăk. Ktŭng djuê ana Kmhê, djuê ana Čam, djuê ana Yuăn, mdê mdê, mdê mdê, mdê mdê. Leh klei čiăng amâo nao mŭt ôh ti Quốc hội Mỹ, amâo mâo nao akâo klă sĭt ôh, ur mă ƀơ êngao, msĕ si công viên dôk White House anăn đuč, amâo mâo pô thâo, msĕ si snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh hruê 10 mlan 7 thŭn 2023, sa klei klă khuăl hjăn anak Đêga čư̆ čhiăng, ih dlăng yơh. Ti ala čar Việt Nam, mâo klei mtuh phao hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ya năng anăn diih kâo drei ƀuh hla kơ kŏ êman, msĕ si snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh, drei thâo kơ bruă anăn, hla kơ kŏ êman ti anôk, hruê anei, msĕ si ti anôk Nhà Trắng, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn, hla kơ anăn, ñu jing bi ala kơ djuê ana drei. Ƀiădah drei ƀuh hla kơ kŏ êman jing kahan yang ƀuôn drei, phung FULRO hlăm dliê. Ñu tuč leh, ñu ruê̆, ñu jih leh, thŭn 1992. Ƀiădah hruê anei, msĕ si snăn. Snăn ñu lŏ mâo dơ̆ng hla kơ kŏ êman ti hruê anei, ti anôk, anăn jing ti ala čar Amêrik. Hlei pô djă kŏ, hlei pô nao anăn, anăn jing diih kâo drei thâo. Y Duen Ƀuôn Dap. Snăn, ñu nao Amêrik pŏk êlan kơ ñu, leh ñu nao Amêrik jing gang jih ƀuôn sang Amêrik. Brei anak Đêga čư̆ čhiăng nao. Leh anăn arăng thâo kral drei. Amâo mâo čhŭ luă kơ hla kơ hlei pô ôh, ih dlăng yơh. Snăn mâo mnuih mkăn. Ñu nao, ñu djă hla kơ Hun Sen. Ñu ur kơ Hun Sen, bi ñu hlei mnuih ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu jing mnuih Việt Nam. Snăn arăng êmuh kơ klei čiăng amâo thâo wĭt blŭ ôh. Djŏ mơ̆ Hun Sen ktư̆ juă ih? Djŏ mơ̆ Hun Sen krư̆ ih ti sang krư̆? Si ih srăng wĭt lač, amâo mâo thâo ôh, anăn jing drei răng. Sa klei mplư knŭk kna Cộng sản Việt Nam, lŏ bi mdjiê drei, bi msoh drei tal dua dơ̆ng. Snăn drei khăm nao hŏng klei djŏ, msĕ si Y Duen Ƀuôn Dap nao, drei ƀuh, snăn ñu nao. Hla kơ pô, leh anăn blŭ hŏng klei klă mngač, djuê ana Yuăn klin, roh klin ktư̆ juă mnah mdjiê anak Đêga čư̆ čhiăng, msĕ si snăn. Snăn ñu nao mŭt ti Văn phòng Quốc hội Mỹ truh kơ 15 čô, leh jih jang klei anăn si ngă arăng đón tiếp, snăn drei ƀuh sa klei mơak kơ djuê ana drei. Msĕ si snăn. Snăn lu snăk. Đa lač 3000 čô koh nao, đa lač wăt Kmhe Krôm, đa lač wăt msĕ si Kur, Lao, đa lač msĕ si Čam, lu snăk, ƀiădah bi tơdah ih nao msĕ snăn, arăng amâo thâo mkra ôh. Arăng amâo thâo mkra ôh. Tơdah Kmhe Krôm ñu mtuh phao, djŏ ih nao wăt Kmhe Krôm. Tơdah Yuăn dŏ Dhŭng mtuh phao, djŏ ih iêu Yuăn Dhŭng. Ƀiădah amâo mâo arăng ôh. Anăn arăng lợi dụng drei đuč. Snăn jih jang tui si kâo ƀuh, aê khua păn kŏ Y-Duên Ƀuôn Dap sa klei djŏ. Snăn jih jang klei anăn drei bi mni, snăn drei mơak snăk. Yua ya ngă, khŏl knŏng djuê ana drei. Snăn hruê anei, arăng lač leh, arăng srăng bi mkra tlâo gưl, jih jang klei anăn. Snăn drei kăp dlăng. Ƀiădah jih klei anăn, drei ƀuh leh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mă 95 čô. Ñu srăng bi mdjiê jih ti mlan 11 anei, tui si ñu lač. Ƀiădah drei ƀuh leh, Amêrik lač leh, jih jang klei Amêrik lač mâo dua gưl. Hruê 22 mlan 6 thŭn 2023. Ti anôk anăn jing ti New York, lač kơ Phạm Ngọc Việt, Trung tướng Phạm Ngọc Việt, dŏ anei amâo djŏ pirate ôh. Tal dua arăng lŏ lač dơ̆ng, snăn Amêrik lŏ lač dơ̆ng, chính đại sứ đặc mệnh toàn quyền Mỹ tại Việt Nam, Mark Knepper, 24 tháng 7 2023, kăn djŏ pirate rei. Snăn, tơdah knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê mơh, snăn drei kăp dlăng. Si ngă kơ klei ñu lŏ wĭt blŭ hŏng kbŭt čar gŭm, hŏng aduôn aê, hŏng Amêrik, drei kăp dlăng êdei, găn msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt blŭ dơ̆ng, lač jăk lu. Ƀuôn krô Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.